Alors, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, ad iḥrez Rebbi idammen n Ɛisa, idammen n tẓurin. D asdegdeg mouton kadi-agi, d afelleq ay atmaten. Ha, yetɛedda wagi. La yiwet nniḍen daɣen, takit, la yiwen ccrab nniḍen ay atmaten. D acu ɣlay ciṭuḥ. Win yebɣan ad t-isew, ad t-id-yeɛreḍ. Qqaren-as Eric Louis Sancerre. Ad afelleq wagi, wagi aytmaten, ma ad tesweḍ, ilaq ad tesweḍ akked imeddukal-ik ɛzizen iqbayliyen iḥurriyen. Ilaq ad tesweḍ akked imeddukal-ik ɛzizen iqbayliyen iḥurriyen. Alors, ad nkmasi kan da, ad nkmasi kan ciṭuḥ. Anda tewweḍ lḥala, anda tewweḍ la météo n Remḍan-agi-nwen. Wigad akka yettuẓumen, wigad i yeṭṭfen afus la destruction de leur culture, de leur origine, bien sûr. Xaṭer walaɣ tdifendim Remḍan-agi, xir ma tdifendim, nekk ǧeɛleɣ ad tdifendim yemma-twen, laṣel-nwen, mačči d Remḍan ad tdifendim, kunwi atan d Remḍan i tdifendim, laṣel-nwen teǧǧam-t, trekḍem-t, tɛewqem deg-s, tḥarem deg-s, tefkam afus deg-s. Oui, c'est vrai, hein. Il y a aucun Kabyle musulman qui défend ses origines, hein. Twehhimeɣ deg-m. Ah, ma f lislam-agi ad d-tenṭqeḍ kan, ad k-id-yečč. Mais rgem-it s yemma-k, rgem-it s laṣel-is, in-as kečč d avoyou, in-as keččini ur teswiḍ ara, in-as keččini, Allah ma tuqeɛ-it-id akk lmal. Mais akken ad s-d-tawḍeḍ ar lislam n Waɛraben, ayen mačči d ayla-s, parce que nekkni akken i nga. Lḥaǧa n medden akk telha, lḥaǧa-nneɣ akk, jamais nettak-as azal neɣ nḥetteb-itt neɣ nettak-as lqima. Akka i tḍerru deg-neɣ. D'ailleurs, walit tameṭṭut taqbaylit, ulac aqbayli ur tt-nreggem ara. Wiyaḍ akk, iɛerbuben akk, ad ddmen ad zewǧen yid-sent, ad ffɣent yid-sent. Kunwi Leqbayel, kkat deg-sent, ttirit kan, rnut, ttirit, ttirit ɣef tlawin tiqbayliyin, ttirit, ttirit. Ha? Ttirit. Meḥsub ma tinna yettlusun lḥiǧab, c'est pas une honte de la Kabylie. Nekk d tinna i d la honte de la Kabylie. Parce que ma telsa lḥiǧab, c'est-à-dire n Waɛraben. Il appartient aux Arabes. Tenker laṣel-is. Nekk akka i ssneɣ taqbaylit. Mačči, ça n'a rien à voir avec l'islam. Ça n'a rien à voir avec la religion. Tenker laṣel-is. U tenker laṣel-is, c'est effectivement, c'est ça. Tinna yelsan lḥiǧab, tenker yemma-s, tenker baba-s, tenker laṣel-is. Ulac-itt deg winat. Anwa izemren ad tt-yaɣ? Ḥaca aɛerbub, ur tt-yettaɣ ara uqbayli. Donc, il est prêt à être reçu par un musulman tel, de n'importe quelle origine. Alors que nekkni nebɣa ad neqqim am les gitans, ad neqqim am les gens du voyage akken i sen-qqaren, ad neqqim, ad nesɛu later, ad nesɛu laṣel. Yefka-d yiwen uqcic zgelli un exemple, finat, f uxeṣṣar-nni, f mmi-s n Twehranit-nni. Amek i s-teqqarem win akken? Karim Zima neɣ Benzima neɣ ẓriɣ akk din Rebbi n baba-s, nekk isem-is Karim Benzima, yettlusu aqendur, yettzuxxu dinna. C'est normal, c'est normal. Yemma-s d tawehranit. Asmi yeddivorsi yemma-s d baba-s, baba-s d aqbayli. Bran, yeggra-d ar yemma-s. Akka, d yemma-s i t-iṛebban. Bien sûr, ur tesseḥfaḍ ara taqbaylit. Ur tesseḥfaḍ ara taqbaylit. Xaẓer Zidane, puisque baba-s d aqbayli, yemma-s d taqbaylit, Zidane, toujours yeqqar-ak nekk d aqbayli. Mais Benzema-agi, jamais kini, il s'en fiche. Contraire, il est en train d'enfoncer le mot kabyle-agi pour lui, pourtant d idammen n uqbayli zeɛma. Mais akka, acu ara txedmeḍ? Akka, akka i d ddunit, mais la vérité, ur ttagin-tt medden, c'est normal. Ad nessiweḍ ar yiwet lḥaǧa, muqel aytmaten. Muqel aytmaten, yeɛni, ma yella lhant tigi, atan déjà, c'est un petit constat kan akka, Remḍan-agi-nsen, ad teẓrem belli ur yemɛin ara, ad teẓrem belli mačči d lḥaǧa lɛali, mačči d ayen i aɣ-d-yawin ayen yelhan. Un petit constat kan d amectiṭuḥ. Dagi uqbel, meḥsub mazal ur tekfi ara ssmana. Ha-t-an d acu iḍerrun. Twalam d acu iḍerrun? Agi, juste un petit constat kan. Mazal meḥsub, mazal ad ilḥu ccehṛ-agi daɣen, mazal ad ilḥu ccehṛ-agi. Asma ilḥu ccehṛ-agi daɣen, taki ad twalim anda ad d-tegrim, anda ara d-dduqsem. Ad nruḥ anda nniḍen. Nruḥ diɣ anda nniḍen. Voilà, donc, regarde, teẓram irkelli, les gendarmes, quand ils ont empêché, quand ils ont décidé de fermer les églises, deg winat di tmurt taqbaylit, c'est-à-dire, init-iyi-d, yeɛni, ccɣel-agi, est-ce que d ayen yelhan? Ah, wagi d lislam wagi? C'est un islam wagi? Lislam-agi, donc, ur d-yusi ara ad ixdem ayen yelhan. Xaṭer lukan lislam-agi, c'est une idéologie, neɣ c'est une religion i d-yusan ad texdem ayen yelhan, ur tettruḥ ara ar daxel les églises bac akken ad teɣleq les églises. D'ailleurs, muqlet iman-nwen, muqlet iman-nwen ay Iqbayliyen. Ha? Ur tesɛim Iṛumyen di tmurt-nwen, ur tesɛim les Allemands di tmurt-nwen, ur tesɛim les Anglais di tmurt-nwen, ur tesɛim les Américains di tmurt-nwen, ur tesɛim les Suédois, les Suédoises, les Françaises, ulac akk acu tesɛam di tmurt-nwen. Tesɛam kan iɛerbuben di tmurt-nwen. D aya, iɛerbuben neɣ inselmen, wigi akk i d-yettruḥun msakit iberkanen akk iɛerben akkenni, rran-ten d inselmen, sselsen-asen akk lfuḍat, lḥiǧab, msakit ruḥen-d widak diɣ ttawin-awen-ten-id ar dinna, juste bac ad ken-ssegnen, xaṭer lukan azekka il y aura une ouverture sur la Kabylie, ad tafeḍ les Anglais, les Danois, les Danoises, les din Rebbi Muḥemmed, ad tafeḍ la Kabylie tzehher, waḥeqq Rebbi ay atmaten, ma akkagi ara d-teqqarem, ma akkagi ara tergem Ḥmed Aberkan, ara d-tuɣalem ad tefkem akk lḥeqq i Ḥmed Aberkan. Llit allen-nwen, yella Google. Am akken ruḥen Iṛumyen ar din. Ayɣer? Pourquoi la fermeture? Pourquoi ils ont fermé tout ça? Ayɣer? Ayɣer timura n medden akk, truḥeḍ ar Lmerruk, ad tafeḍ Iṛumyen, ad tafeḍ les Suédois, ad truḥeḍ ar Tunes kif kif, ad truḥeḍ, mais din Rebbi l'Algérie-agi teɣleq ɣef laǧal les Kabyles. C'est à cause de nous qu'il a fermé toutes les portes. Il a fermé toutes les portes. Tesseɣli-d rrehba, tesseɣli-d ayen, tuɣal, tessineḍ Uṛumi l'Algérie, d acu akka i d-iwali? Ki d-iwali d la mafia, d terroriste, d din Rebbi, d lweḥc. Teẓriḍ? Nekkini ur ẓriɣ ara amek teqqarem kunwi, vous êtes, je suis algérien. Nekkini ttsetḥiɣ ad t-id-iniɣ. Ɛeddaɣ en justice yiwet tikkelt pour un feu rouge, ḥerqeɣ un feu rouge, dagi, quand tu contestes un feu rouge, ad tɛeddiḍ en justice, qqaren-as la proximité, waqila akka i s-qqaren, proximité, le président de proximité-nni, ɛeddaɣ en justice akkagi, di tribunal, tout ça, yenna-yi-d, a Berkan Ḥmed, nniɣ-as oui, 19/8/58, nniɣ-as oui, tluleḍ deg umkan, nniɣ-as oui, yenna-k, nationalité algérienne, nniɣ-as rǧu ḥbes din. Nniɣ-as je suis pas algérien. Setḥaɣ, nniɣ-as j'ai honte de dire que je suis algérien parce que je ne suis pas algérien. Nniɣ-as, ah, c'est une nationalité algérienne forcée. Déjà, mon prénom, il est forcé. Nniɣ-as, sauf que les derniers temps, j'ai découvert que Ahmed, c'est juif. Nniɣ-as, c'est pour ça que j'accepte ce prénom. Nniɣ-as, mais algérien, je l'accepte pas. Wallah, ma xellṣeɣ aprocès-nni n 135 euros. Ḥeqq Rebbi, ma kksen-iyi 4 points, mais 135 euros-nni, wallah, ma xellṣeɣ-tent. À cause de ça. Voilà. Nniɣ-as, خويا, je suis pas algérien. Je ne suis pas, ffɣeɣ ddin Rebbi l'algérien-agi-nwen. L'algérien-agi-nwen, l'algérianité-nwen, ffɣeɣ-tt nekkini. Nruḥ ar yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen, takit ay atmaten, est-ce que xeẓẓer amek i ttxemmimen medden, amek i heddren medden, acu ḥeffḍen medden, d acu sskanen medden, d acu ttmalen medden i lɣaci. Par exemple, ad tafeḍ même les Africains-agi-nneɣ ur nettɛerreb ara, ulac, ur sɛin ara tineslemt, ur sɛin ara taɛrabt, ad tafeḍ tqeddimen ar zdat, ad tafeḍ atnad akk, c'est des artistes, c'est des artistes, des grands messieurs, des chercheurs, des trucs, des humoristes. C'est un plaisir. Xeẓẓer tura kunwi, Ad d-nini, par exemple, Fellag, il n'a pas été touché par l'islam. On avait un Fellag quand même. Matoub, il n'a pas été touché par l'islamisation. On a eu un Matoub. Ferhat kif kif, on a eu un Ferhat. Mais à partir de là, est-ce que on aura un jour un Ferhat? Est-ce qu'on aura un jour un Mohamed Fellag? Est-ce qu'un jour on aura un Mouloud Mammeri? Est-ce qu'on aura un jour un certain Matoub Lwennas? Est-ce qu'on aura un jour, on n'aura jamais rien. Ayɣer? 14 siècles et demi. Ila ur seg teslam wabɛaḍ deg-sen, wigi akk i ken-ittɛerriben, wigi akk i ken-iḥekmen, i ken-ikolonizin, ila ur seg d-iffeɣ wabɛaḍ deg-sen d lḥaǧa? Ulac. Rien du tout. Lɛulama-nsen, d acu d lɛulama? D acu? Tebbet yada Abu Lahab. Tini d lɛulama. Tini d lɛulama. Wala lɛulama-agi, yeɛni, sɛan, jamais walaɣ nekkini ssufɣeɣ-d l'islam-agi des ingénieurs, neɣ des architectes, neɣ des chanteurs, neɣ, parce qu'on est chanteur quand même, ça fait partie des sciences, hein, parce qu'il y a des chanteurs et que ça a un message à passer. Le fait déjà qu'il y a, oui, c'est un philosophe pour moi, un chanteur aussi. Qu'il y a, oui, qu'il y a, oui, this. I d-ihedder, ad yettɣenni, ad tedduḍ. Tout ça, neɣ win ad d-ikrayen lḥaǧa, win xeẓẓert, xeẓẓert tura, à partir n wigi, deg wasmi, yeɛni, tekcem akk s leǧwameɛ-agi, ma yella yuɣal wabɛaḍ deg-wen ad d-yesnulfu lḥaǧa, ulac d acu ad d-yesnulfu, ulac. D'ailleurs, zik-nni nesɛa iviluyen, tura ulac. Zik-nni nesɛa les motos, tura ulac. Ulac d acu ara ken-id, tura, ça va disparaître. Tura ad ken-id-awḍen iluɣman, ad ken-id-aweḍ zzawaǧ lmutɛa. Atyah, mmektaɣ-d ɣer zzawaǧ lmutɛa-agi. Zzawaǧ lmutɛa-agi. Ar din i tleḥḥum, ẓriɣ. Ar din i tleḥḥum. Zzawaǧ lmutɛa-agi, ar din i tleḥḥum. Ad d-iruḥ, ad yaɣ yelli-k s ddreɛ. Yernu s-ixeddem lekwaɣeḍ. Iḥwaǧ-itt, iḥwaǧ-itt, 6 yyam, 7 yyam, 10 yyam, ad k-tt-id-iḍegger. C'est ce qu'ils ont fait les années 90. Aṭas ur neẓri ara. Les années 90, la décennie noire, aṭas n teḥdayin i yewwin s ddreɛ. S ddreɛ akkagi, zzwaǧ lmutɛa ttawin. Fetren seksu deg umadaɣ, a sidi, armi d asmi ɛyan deg-sent, ḍeqqren-t-id. C'est vrai, ils ont gaspillé. Ils ont, oh, c'est un gaspillage. Oui, oui, ils ont gaspillé, on peut le dire, hein, parce que pour eux, tameṭṭut, c'est un objet, donc ils l'ont gaspillé. Ẓram d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad nkemmel, ad nkemmel. Ad nkemmel, ad wen-d-iniɣ wagi, yeɛni, slet-as-id. La langue française est quand même bizarre. Pourquoi dit-on un tabouret et pourquoi une chaise, par exemple ? Pourquoi un tabouret ? Le tabouret a-t-il de petits attributs que je n'aurais point vus ? Pourquoi dès que c'est une galère, c'est tout de suite au féminin ? Vous allez voir, vous allez voir. Vous allez voir. La pluie, la neige, la grêle, la tempête. Tout ça, c'est pour vous, les filles. Ah oui, ah bah oui. Oui. Nous, c'est le soleil et le beau temps, vous voyez. Bon, vous, vous avez pas de peau, hein. La cuisine, la bouffe, la poussière, la patte mouille. Nous, c'est le café dans le fauteuil avec le journal. Et ça pourrait être le bonheur si vous veniez pas nous mettre la merde, vous voyez. Ɛǧeb-iyi le sens de l'humour-ines, c'était formidable. Voilà, il a un message à passer, il l'a passé très, très bien pour la langue française. I yelhan takit, i yewten zik tameṭṭut akka, mi Ɛerbuben-agi, ce n'est qu'après kan le 8 mars-nni i tuɣal tmeṭṭut tesɛa azal ar ɣur-sen, di attention, hein, mačči nekkni ar tura mazal, nekkni on veut pas avancer. Ar nezwar-iten d'ailleurs, nekkni s Leqbayel. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa très, très importante, xeẓẓret ay atmaten anda tessaweḍ la secte algérienne, neɣ le moule d'Algérie. Regardez ce qu'il fabrique. L'Algérie a fabriqué des monstres. Live au maximum. Live au maximum باش مواليه يسمعوا. هو جزائري، جا لفرنسا عنده 4 سنوات، ما خدمش وراقيه، وجا طلب يد بنتي الصغيرة باش يتزوج بيها. قال لها: "نتزوج بيك"، زعما حب يتزوج rapidement، وهي قالت له: "خلي لي الفرصة باش نتعرف بيك". ونهار اللي عطات له الوقت، باش يتعرف بيها، صابتو شوية هو ماهوش normal، donc ما تفاهمتش معاه. ونهار الجمعة تاع ليلة رمضان، رايحة أنا نلوح في ال couloir، نلوح الزبل، قالت له هي خلاص ما نتزوجش بيك، ما تقبلهاش. راح تخبى روحه في السكنة وين سكنوا في l'étage عند l'ascenseur. ومن بعد جيت رايحة نلوح الزبل وبنتي قلت لها روحي عاونيني، هجم علينا أنا وبنتي الصغيرة في عمرها 27 سنة، وبدا يضرب فينا بالموس، كان رايح يقتلنا احنا في الزوج. كمش ال live au maximum باش ماليه يسمعوا. هو جزائري جا لفرنسا عنده 4 سنوات ما خدمش وراقيه، وجا طلب يد بنتي الصغيرة باش يتزوج بيها. قال لها نتزوج بيك، زعما حب يتزوج rapidement، وهي قالت له خلي لي الفرصة باش نتعرف بيك. ونهار اللي عطات له الوقت باش يتعرف بيها، صابتو شوية هو ماهوش normal، donc voilà، donc ما تفاهمتش معاه. Voilà. Donc tfehmem-d yeɛni. نهار الجمعة تاع ليلة Tfehmem-d yeɛni acu d-ifabriki, acu d-fabriki l'Algérie. Il a fabriqué des assassins. Il a fabriqué des voleurs, des voyous. L'Algérie n'a jamais aidé l'Algérien. L'Algérie n'a jamais aidé l'Algérien. L'Algérie n'a jamais aidé un Kabyle ou un Chaoui ou un Touareg ou un Sahraoui. L'Algérie a détruit tout. L'Algérie a détruit toute la mentalité. L'Algérie, le pays algérien, l'État algérien a détruit tout, tout, tout ce qui est bien dans le patrimoine kabyle, berbère, amazigh. Il a tout détruit avec sa religion de merde. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ad wen-d-iniɣ, ma yella tebɣam ad trebḥem Rebbi, tebɛet ccrab. Ma yella tebɣam ad tetbeɛem diɣ Butefliqa, ruḥet ad ken-yettraǧu lǧennet. Ma tebɣam ad tetbeɛem Bumedyen, ruḥet ad ken-yettraǧu lǧennet. Lxaṭer n Rebbi-nwen, wigi yettuẓumen akka, u lxaṭer n lislam-nwen. Ackit. Adudi, adudi a mimmi. Bla Rebbi ar d zzbib. Ih. Donc, ad wen-d-iniɣ, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Crève, crève, ay Azzayri, ay Aqbayli afuḥan. Crève i dinna. Mmet, mmet i ccer, mmet. Mmet, mmet. Ruḥ ad teččeḍ, ruḥ ad teččeḍ, ruḥ. Ruḥ, Rebbi ur d-yenni ara qqim i laẓ, akked lxerṭi, c'est du xerṭi. D lekdeb, c'est pas vrai. Ruḥ ad txedmeḍ ayen yelhan, ruḥ ad txedmeḍ tamurt-ik. D win i d Remḍan. D win i d lislam. Ruḥ ad tdifundiḍ ɣef yemma-k, d weltma-k, d tfamilt-ik, d baba-k, d leɛyud-ik i k-d-ǧǧan lejdud-ik. D winna i k-yeqqar Rebbi, ruḥ ad tdifundiḍ, d win i d lislam. Wamma ayen nniḍen akk, ur ttqerrib ara. Tfehmeḍ? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.